Nii, tere! Siin Kaspar jälle ja oleme tagasi järgmise Minecrafti videoga. Ja see on meie viimane video selles maailmas, et ma näitan, kuidas ehitada Minecraftis maja. Aga ma vahepeal tegin siin paar asja, seega ma näitan, mis ma teile siin tegin ja siis ma näitan teile viimased asjad, mida on vaja teada, enne kui olete valmis Minecrafti maailma avastama. Nii, ma ehitasin sellise pisikese taki või kalapüüdmiskoha ja see töötab nii, et kala saab tegelikult küpsetada ja siis see läheb ka toiduna. Muidugi sain ma kartuli, mis ma näitan, mis sellega teha saab hiljem videos, aga kalapüüdmine käib nii, et sa pead tegema sellise asja nagu fishing rod, mis sa siis saad teha stringist, mida saab spideritelt ja stikkidest. Ja parema klõpsuga, kui viskad sõnge vette ja kui te näete, see õng seal on, siis te näete, et kusagil poolt peaks lõppude lõpuks hakkama tulema mingeid mullikesi. Samal ajal siin ma tegin siis paar boati. Mõtlesin, et ehitaksime pisikese laeva ka täna ja saimegi kala. Ja nüüd, mis selle kalaga täpselt teha saab, on see, et me saame minna. Ma samal ajal ehitasin siin ka väikese tee erinevates materjalidest nagu kivi ja kruus ja tört ja teie ei pea muidugi sellest ehitama, teie võite kasutada teisi materjale ja näiteks teha labidaga selline igav värgendus. Ma vahepeal tegin farmi suuremaks, et mul oleks siiski süüa. Ja paneme kala ahju ja ma tegin siin klaasi vahepeal selle maja jaoks, mis täna tuleb. Võtame, meil on kõul otsas. Perfektne. Lihtsalt perfektne. Igatahes me saame muuta seda niiviisi ja võttes maha veel ühe puu. Kui kõul saab otsast, tuleb käia kaevandamas ja mina ei viitsi. Ma võtan puitu ja teen charcoal'i. Meil peaks siiski jääma piisavalt puitu, et maja ehitada. Olen kasutanud seda päris palju siin. Kui te maja ehitate, võite te lihtsalt lasta oma ehitusvõimel lennata. Te võite otsida YouTube'ist igas maja juhiseid ja selliseid värgendusi, mida te saate täpsemalt panna sinna. See on küll meie seriaalist viimane selline osa, et siis, kui te olete kõik minu eelmised videod ja selle ära vaadanud, olete te valmis Minecrafti alustama, aga Minecraftis saab veel tegelikult teha palju muud. Te võite ehitada igasuguseid pisiasju ja värgendusi, ja võite veel maju ehitada, isegi kui see pole sulle. Samas saab ka serverit teha, et saab sõpradega Minecrafti mängida. Te saate leida teemante, nagu ma rääkisin oma raua otsimise videos, millest te saate teha tugevamat armorit ja te saate ka Minecraftis on ka selliseid asju nagu bosse, siit, keda te saate võita ja võite internetist otsida ja igatahes paneme kartuli maha, see kasvab lõppude lõpuks ja siis hiljem räägin veel, mida te Minecraftis teha saate, aga te saate ka internetist lõputult võimalusi otsida, et te võite ehitada, te võite kaevandada, taimante saada, armorid ja võita
sellise tegelase nagu lõpulohe või minna teise relmi ja või kalastada või siin on isegi külad ja ma mõtlesin, et kui me sellega lõpetame, et nüüd saab minu videodele ka kommentaare panna ja mina mõtlesin, et ma tegin siin enne paar maailma. Ma mõtlesin, et nendesse maailmadesse ma võiks siis ehitada, mulle meeldivad viikingid. Ma mõtlesin, et nendesse maailmadesse ma siis võiks hakata ehitama neid samuseid viikingite igast asju, mis neil vanal ajal olid. Et kas see meeldiks teile, võite kommentaaridesse proovida panna. Peate lihtsalt video alla kerima ja leiate, et saate täitsa panna küll kommentaaridesse. Aga jah, käime magamas, nagu igal ööl. Nii. Kas teile meeldivad viikingid? Pange see ka kindlasti kommentaar. Kas te tahaksite näha, kuidas ma ehitan sellise nii-öelda viikingite maju ja kuidas olid nende... Jätame ruumi sellele ühele kartulile siin. Topime ta siia. Ja kasutame seda viiti. Tervik. Tapan siin lambaid. Sai liha neilt. Tapan beebi. Et jah, et ma arvan, et ühe ma teen ikka kindlasti. Aga hakkame siis maja ehitama. Mis te arvate? Nii. Mina teen maja sellest puidust ja nendest nii-öelda plankudest. Ja hakkame pihta. Nüüd te võite lihtsalt niiviisi panna, kuidas teile endale tundub meeldivat. Kuidas õige teile endale tundub. Ja lihtsalt ehitada siin. Nii palju kui tahate. Nii palju kui tahate. Mitte miski ei ole teile piirdeks. Võite teha nii suure kui tahate. Nii väikse kui tahate. Või mitte miski ei ole teile kui suure või mis kujuga või kui te ise ei suuda välja mõelda midagi, võite teha, vaadata Minecraftist. Et ma mõtlen, et kui ma teeksin need seriaalid, et ma saaksin teile veel natuke rääkida, mida saab teha, kuidas saab oma relvi paremaks teha ka. Ja võib-olla tahate te isegi saada liituda minuga tulevikus sellistes. Pange kommentaaridesse kindlasti, kas teile meeldib see mõte ja ma saan juba aru, kui teile meeldib, kui te jätate laiki või midagi, võite oma vanemalt küsida abi, kui mõni laps vaatab ja ei tea täpselt, kuidas teha seda kõike. Minugi poolest mina küsin oma emalt vahepeal abi nende asjade jooks. Kindlasti ilmselt, kui te vaatate seda kanalit, tahate kunagi võib-olla teha oma enda YouTube'i kanali ja igast vägevaid. Aga ma loodan, et te olete tulevikus kah minuga nendes põnevates viikingite seiklustes võib-olla ja
võib-olla teeme ilmselt me teeme teisi mänge tulevikus ja saame ma kutsun oma sõbrad ka, äkki nemad tahavad olla videodes ja see on teie valik. Ma loodan, et te valite, et vaadata seda kanalit ja ma ehitasin kõik valesti. Aga nüüd loodan, et teile meeldivad kõik need minu tulevikuvideod ja värgid. Mida? Kus siin on? 3. Ega kõik oli õige. Jah, ma väga loodan, et te jääte ja teile meeldivad mu tulevikuvideod. Igatahes praegu näitame teile, kuidas siin maja ehitada. Kunagi, kui te võib-olla vaatate, et siis on sellist nii-öelda suuremad majad ehitan. See video ilmselt võtab natuke kauem. Seega ma ehitan ja te nautige. Aga aitab rääkimisest. Ehitame endale maja. Praegu ei näe see väga suurt välja, aga ja ikka on kõik valesti. Alati on kõik valesti. Alati. Ikka olin mina valesti teinud. Nagu alati. Igatahes nüüd peaks olema 3 seda hästi lõpuks. Muidugi ma pean siin puid maha veel võtma ja kuid seega jah. Ma loodan, et te jääte siia kanalisse veel. See kanal muidugi ei lõppe, kuna te... Aga räägime vahepeal teistest Minecraftist. Minecraftis on võimalik leida teemante, mis on väga all ja kui te sinna jõuate, leiate te ka uut kivikanti, mis näeb ka päris hea välja. Siis on teil võimalik teha teemantist endale relvi ja neid, mis on parem. Muidugi on võimalik minna ka teistesse dimensioonidesse ja koguda sealt materjali ja ehitada veel vägevamaid asju. Võite ise valida, mida te teete oma Minecrafti maailmades. Mina valin, et ma teen seda. Näitan teile, kuidas alustada. See on alles algus, seega ärge muretsege, et võimalused saavad otsa või midagi. Uskuge mind, seda ei juhtu. Minecraftis ei saa võimalused kunagi otsa, seda ma luban. Selles ma annan lubaduse, Minecraftis võimalused otsa ei saa. Aga nüüd ma kasutan natuke seda puitu, et põrandale disaini anda, sest hetkel näeb see maja suht kollane välja. Kui te teate, mida ma mõtlen. Võin lihtsalt nalja teha. Mõtle, äkki töötab. Ei tööta väga hästi. Ma ei usu, et te seal kodus naerate. Igatahes. Jah. Ma võin öelda teile seda, et kui te jääte, siis ma arvan, see kanal jääb väga kauaks ülesse. Samas võib ka kõik alla põruda ja te võite otsustada, et teile siiski ei meeldi minu videod, aga sellepärast ma paningi need kommentaarid, et te saaksite ka kindlasti
Minecraftis on ka igast hulk erinevaid selliseid servereid, kus sa saad teiste inimestega mängida ja YouTube'is saab leida videosi, kuidas neid teha. Ma kunagi tulevikus näitan teile kindlasti ka ühte sellist Hypixel serverit ja kindlasti on ka palju normaalseid Minecrafti servereid. Minecrafti on võimalik tõmmata igasuguseid moode ja värke, et teha see näha lahedamaks välja ja igast seiklusi on võimalik minna teha ja sõpradega mängida ja värgendusi teha, et jah, Minecraft on selles päris vägev mäng. Et jah, lõpmatuselt võimalusi, lõpmatuseid asju, mida teha. Äkki mitte lõpmatuseid, aga igav selles mängus ei hakka, kui te... Muidugi läheb see mäng aja jooksul raskemaks. Varsti on esimene korrus majast valmis. Järgmisele korrusele tuleb katus siis juba mis mul on, ei ole plaan väga raskeks teha, sest ma ei taha seda. See video tuleb kohe kindlasti palju pikem kui eelmised, aga ma arvan, see on seda väärt, kui see maja valmis saab. Ma arvan, teile meeldib see. Ja see on alles mingi tippklass, selline väike maja. Teil on võimalik ehitada ikka mingeid losse ja värke Minecraftis, ärge selle pärast üldse muretsege. Oma võimaluste pärast. Kui maailmas on mäng, kus on ehituse piir, siis ma ütlen teile just Minecraft ei ole see mäng. Ega kes iganes peaks kunagi otsima seda mängu, ma oled sa valel kanalil. Ma ei tea, miks peaks keegi otsima ehituse vabalt mängu. Aga klaasis mina teen siis selliseid asju, mis tähendab, et ma saan rohkem klaasi ja rohkem klaasi on hea. Rohkem klaasi on väga palju hea. Nii, ja nüüd nendesse kohtadesse siin ja need paneme. Ja see näeb juba välja nagu väike farmeri maja. Muidugi tuleb klaas muidugi ka aitab vältida, et zombid sisse ei tuleks. Näete, hakkabki juba maja moodi välja näema. Ja võib-olla ei mõista veel, aga küll te pihta saate, kui see valmis on. Praegu muidugi veel ei ole. Ma luban, see näeb vägev välja. Vajab natuke puitu veel. Sellest puudust ma siis teen. Neid redeleid, mida ma vajan, et järgmisele korrusele jõuda. Aga võtame kõik meie tammepuidu, võtame meie, jätame selle hetkel, võtame selle ka ja topime mingit pahna ära. Nii. Ma tahan teha natuke teistsugust asja ka. Nii. Huvitav, kas see puit sobiks selle põranda? Ma arvan, et äkki teeme sellest. See oleks mitmekesilisem. Topime vahepeal seda ka siia. Ma arvan, see näeb lõpptulemusena päris hea välja. Te võite
Teie võite arvata, mida tahate. Mina arvan, see näeb epic välja, kus on lõpetatud. Muidugi on võimalik muidugi on ka palju teisi puuneid sorte, kui nagu näete, siis mul ei olnud ust ja zombi tuli. Aga kuna meil oli redel seal, siis zombid ei oska redelitest ronida, mis on meie mängijate eeliseks. Vot sulle zombid. Kuulsid küll mind. Sa ei saa minuni, kui ma ise alla ei kuku. Igatahes. See näeb päris vägev juba välja. Võib-olla me paneme hoopis, jah, ma arvan, see näeb parem muster välja. Lihtsalt tore vahepeal näha selles tumedas põrandas valgeid helendavaid selliseid. Ja nüüd me teeme teise korruse. Ja mul on plaan. Me teeme sellise asja. Muidugi on võimalik ka teha nii puidule. Ma ei tea, kas te nägite, aga ma nagu muutsin puidu sellist nii-öelda värvi. See puu ilmselt jääb ette, aga ma arvan, et lõpptulemusena on vaja ikka näha. Muidugi me peame ka panema tuld sisse, et me näeks, mida me teeme. Kuid see video on juba päris pikalt kestnud, et ma ei tea, kiirendame seda protsessi natuke. Nii, palju ei ole enam teha, ma vannun. Nagu näha, siis zombi on ka natuke. Beebizombid on väga tüütud. Nad teevad alati nii palju tämmi, on alati nii. Aga nüüd me teeme, tegelikult ma ei tahtnud neid teha. Teeme ukse. Teeme sellest puudud vea välja. Ja teeme mingeid neid asju. Ja kohe lähme. Nii. Nüüd on meie selle luks. Nüüd me hakkame katust tegema. Ja katuse viis on väga erinevaid. Teie ei pea tegema täpselt seda viisi, mida mina teen, aga see on üks lihtsamaid. Et me teeme niiviisi. Kuna meil on sinna aega natuke piiratud, et siin ma ei hakka eriti suuri teeme ühe lihtsa katuse selle valmis ja vaatame, kuidas see välja näeb. Aga ma peame kiiresti tegutsema, ma ei taha teie aega raisata. Mis teil ikka teha on, ma arvan. Noh, teil on kindlasti päris palju teha, aga mul on tegelikult üks plaan veel katuseks, aga vaatame, kuidas jõuab.
kui see näeb lõppude lõpuks välja midagi, millest teie saaksite kasu, siis mina olen väga rõõmus sellega, sest video mõte on anda teile tahtmist Minecrafti mängida. Seega ma üritan selle siiski teha ilusaks teoseks. Hästi. Mul on plaan küll. Puidust mul puudust ei tule, sellepärast ma valmistasin enne ette. See näeb vägev välja, uskuge mind. See näeb vägev välja, kui see on lõpetatud. Nii väljas kui ka seest. Nagu näete, siis ma sain seda kala. Mulle tegelikult täitsa meeldib see stiil siin. Võtame selle maha. Võtame oma redelid. Ja ma tahan teha natuke selle puiduga detaile veel. Teie võite detailide ja värkidega jupsida nii palju kui tahate. Mina üritan teha lihtsalt midagi, mis annaks teile tahtmist mängida seda mängu. Ma loodan, et see näeb hea välja. Ma pole ammu Minecraftis maja ehitanud. Ma ei tea, kas see näeks hea välja. Ei näe. Vaata, kui sealt välja näeb, et ma näitan teile veel paari asja. Enne kui me video lõpetame. Kuidas see välja näeb? Oh, tegelikult päris hea. Võib-olla võiksin üles veel midagi panna, aga keegi ei tea. Okei, ja nüüd teeme natukene sisekujundust. Võtame näiteks selle. Kas ma kaotasin oma käärid ära? Õnneks on mul veel uuli. Teeme teise uudi.
ja tegime palju asju. Okei. Nüüd teeme väike kiiresti sisekujunduse. Teeme köögi. Paneme need. Ja äkki ühe selle veel. Ma arvan, see näeb. Ajan puitu juurde. Teeme crafting bench'i. Muidugi saame. Mul on palju puitu vaja, seega teeme. Neid, see peaks olema piisavalt. Teeme natuke veel. Oota. Oota, ma vajan. Kasutame neid, et need näevad head välja minu arvates. Et siin on meie pisike köök. Kõik vajab muidugi ahju ja värki. Siis meil on, ma üritan kiirustada sellega, sest ma ei taha eriti teie aega raisata. Teeme treppe. Kui ma teen liiga kiiresti ja te ei saa aru, siis vaadake internetis crafting recept'id või see peaks näitama teile ise ka, nagu see näitas mulle või kui ta ilmselt saate aru kah, aga igatahes palun ütleb, mul on hiljem seal nii pingeline. Okei, aga see ei ole kaetud. Siia saab muidugi ka klaasi panna ja paneme ühele ära. Teeme endale ilusa voodi siia. Nii. Et oleks mõnus magada. Et oleks mõnus magada. Paneme ja nüüd teeme endale siia kastiruumi. See pole palju, kuid see on midagi. Mingeid lihtsaid disaine. Aga jah, ma arvan, et siin polegi eriti midagi muud, mida ma saan näidata teile. Igatahes toome oma asjad ära ja ongi valmis põhiliselt. Maja on olemas. See on ilus, puhas.
kaitstud. Kollid ei saa sisse ja te olete põhimõtteliselt valmis oma Minecrafti seiklusteks. Aga jah, selline on siis minu mining farmi maa. Selle nimi on Maaselle. Teil on võimalik panna veel palju detaile ja värke, kui te tahate teha teistsugune köök või. Aga jah, mul polegi näidata teile. Mul on voodi, chest room. Me saame veel teha. Ja teeme paar chesti veel ja nüüd on chest room, siia läheb see puit ja klaas. Ja siia läheb see puit. Aga jah, siis on kõik. Ja mõelge siis, kas tahate vaadata kanalit veel või. Aga head aega!